Hello loite ho, welcome back to another video. Tuni hin thusim nomtah khat, Mahatma Gandhi, nampipa tia jong kihe, le pasal chapang khat, mithai, sugar ahilouleh alhum adu adu khat a kona hi kihilna thei moral story, life lesson khat ijil diu ahi. Ipi le thusim isei pat masang uvin hiche channel, Limpu Chongloi The Storyteller hi first time a nahung lut nahile subscribe bol dingin jong ikitem uve. Ahile thusim chu sei pan taute. Hiche phat lai chun India hi British te khutnoiya um ahin, chamlhatna adel uva, ipu pau Mahatma Gandhi lamkaisah uva, hitia chu ama thu angai jing uva, niseh a hi kihoulim jing u ahi. Alangkhat langa, hiche phat laitah chun pasal chapang khat hi aumin, ama chu alhum kiti, mithai, chini kiti ho hi anene jingin, hiti chun athao cheh cheh jingin, anun iti pho vang chun adeu pon, anene jingin ahile thao a thi kigo ahitai. Hitia tat le tat louva neh thei chini alhum ho, sugar, chocolate kiti ho aneh neh jing ding chun, anu chu alungkham cheh cheh jingin, hiche kachapa hi kiphoh phoh henlang kivei vei le kivei lih tete ding, kathu hi ngaichom lou ding ahi, ati tan ahi. Chuphat chun anu chu akigel an, hiche chapang hi thilha chapang hi bou hi, amithai neh hi ngaichom ponte, aja thei khat, ahilouleh asanga len angaisang khat in apho tah in ati ding chun, akigel gel in ahile Mahatma Gandhi koma hin pui dingin ahung kigel lha tan ahi. Chuphat chun achapa mithai neh ngah ding deisahna jal chun nichang sa noiya chun keng kiuvin ahung lhonin, hiti chun lampia kigol mihem tamtah anunga chun ahung kigol lhonin, Mahatma Gandhi kimupi ding chun ahung lhon tan ahi. Phat sottah mi nunga kigol jou lhonin amani phat chu Mahatma Gandhi toh kimuto ding phat chu ahung hitan ahi. Chuphat chun nupinu chu ahung houlimin, lamkaipu, kachapa hi neiphopi teitei in, niseh le chini, sugar, chocolate ho anene jengin, hiti kapho a kahil vangin loina avu lou bangin anga thei poi. Nangin seile chun ngante ta lai kahung lhon chu, ati tan ahi. Chuphat chun Mahatma Gandhi jong, hinge, pho nange nachapa chu, ipi hile hapta ni jou, after 2 weeks le hung kit lhonin, ati tan ahi. Chuphat chun amani jong Mahatma Gandhi sei bang bang chun akile lhon tan ahi. Hapta ni alhin jouvin, nichang sa noiya chun keng kiu chun ahung kit lhon tan ahi. Line saotah chu ahung kigol kit lhon tan. Hiti chun Mahatma Gandhi kimupina ding theisahna chun ahung ding kit lhon tan ahi. Ibola hung kit lhon ham itile, achapa chun sugar alhum aneh chu angah nailou jeh ahi. Mahatma Gandhi chun hoitah in phoh le ngah nante tia hung lhon ahin, hiti chun achapa chu aphosah got tan ahi. Chuphat chun Mahatma Gandhi chu ahung nuiyin ahile, ahatu ana balin, ama chun chapangpa koma chun, Boipu, mithai neh in, aphapoi, atin ahi. Mahatma Gandhi chun chibouseh chu aseiyin asoldoh got tan ahile, nupinu chu alungdon tah ahung lunghang tan ahi. Vo karah hepu, chisehseh chu sei ding chu ibola hapta ni jenjen jouva hung kit in nati ham o? Amasa chu naseidoh mo ham, ibola hapta ni jenjen neingasah a, tua chibouseh chu nasei a, phachom hih ve ta, kipot hih inte, hoitah in napho tah in tin aphun tan ahi. Chuphat chun Mahatma Gandhi chun nuisiusiu in ahin donbut in, hilou chu boinu, amasa nahung lhon a chu ken jong mithai kiti, sugar kiti ho, chini ho kadun tin, kana neh laitah ahi a chu kapho theilou chu, in kinia mi gapho ding chu itheilou na. Chea chu hapta ni sunga chu hoitah a kana kitim a, tua kahin pho bou chu me, ineh jeh a chu kipho theilou ahi, lunghang hih in tin aseipeh in ahile, nupinu jong hung kipah kit tai. Chuchu ahi sopite, tunia moral lesson. Hinkhoa, nahinkhoa, mi phoh inge, mi hilin pang inge tile, eijoh hi amasa mi phoh thei dinga kaum hinam, mi hil thei dinga kaum hinam ti hi kikhol a, kicheck masat ngai ahi. Mahatma Gandhi in asei bang chun, "Be the change you want to see in the world," ati bang chun, mi hil inge, mi phoh inge tile amasa eijoh hi kisem thah ngai ahi. Chule Bible a Matthew bung 7 chang 3 a pat chang 5 na jong chun, imitna thingtum kijam kidon louva, mi mitna buhhal neocha khat lahdoh dinga kiseisei jeng chu Pathen in jong adeilou ahi. Mi bolkhel, tohkhel, seikhel, neocha khat seisei masanga, eijoh hin ijatna kibolkhel ham, ijatna kiseikhel ham ti ho hi kigeldoh a, kisem thah masat ngai ahi ti hi Pathen lunglam jong ahin, mihem tahsan channa khat jong hiding ahi. Sopite, tunia kitilkhou theina dinga thusim chomcha isei u chuchan chu hintin, achaina geiya nahin vet jeh in achunga seijeh lou kipa thu akiphong e. Abana kimu kah uvin, damtan.